Ntawm dab kuv tus niam tsev hmo no tsis mus zaub ua hmo ces nws de tau ib cov zaub li, zaub ntsuab li no los xwb. Zaub ntsuab li no xwb, nws tab tom coj los txhem rau peb ua hmo na. Cov yub zaub xwb na. Ces nws tab tom tseem txhem na, txhem txog ib nrab na. Ces hmo no peb tsis muaj dab tsi ua hmo na, ces peb txhem me ntsis zaub no ua hmo xwb na, zaub dab tsi tsis muaj na. Tib tais zaub ntsuab no kiag xwb, tshav tshav ntuj zaub twb tuag tag na. Yub zaub xwb na, tsis muaj zaub noj li os. Tshav ntuj ces zaub daj tag na. Na, ces kuv tus me nyuam ntxhais tab tom caij lub tsheb ua si os na. Kuv niam tsev txhem zaub tas na, yog txhem tsis tas li na. Koj niam, koj txhem txaus noj tau? Hluav taws chim loj loj, tav twg mam tau noj, tshaib plab li tshaib plab hnub no mus. Khwv kawg li hnub no, tshav ntuj kub li kub tau. Saib kuv pab me nyuam ces tsis muaj zaub ces ib pab nyob noj mov li no xwb. Kuv muab mov kib rau ces lawv qab qab los lawm ces lawv los zaum ib pliag noj li no. Ib phwb kiag, ib tug saib tus noj mas qab los kawg, tsis muaj dab tsi twb qab los. Tab tom noj tsau zom zaws no cas no na. Kib mov kib rau ces lawv noj qab los kawg li os. Pom miv qhov muag ci siab sav. Me nyuam, nej noj mov tsau tau? Noj mov tsau tau? Ha? Noj mov tsau lawm tau? Ub, nyuam nplej ces koj muab koj ob sab plhu pleev dub dub li ko na. Saib peb yeej nyuam Hmoob toj siab ces tej tug me me li na, nws tuav nws nim mov noj kiag li na xwb. Ces kuv tus poj niam tab tom kib zaub na. Tab tom tseem kib zaub. Tab tom dig roj, dig roj kib zaub. Muaj tib tais zaub kawg nkaus li xwb, tsis muaj ntau. Tib tais zaub ntsuab li na xwb. Ua cig koj niam, koj tus loj loj. Tab tom tib tais zaub ntsuab, tib tais zaub ntsuab li no xwb, hmo no tsis muaj dab tsi noj, noj tib tais zaub ntsuab xwb li no xwb. Nim no ces peb pib noj mov na. No ces peb pib noj mov na, tsis muaj dab tsi ces muaj tib tais zaub kawg nkaus li no xwb. Noj mov na. Nrog peb noj mov thiab na. No peb noj mov ces tsis muaj dab tsi noj li os. Tib tais zaub kiag xwb os. Peb noj mov na cov phooj ywg na. Nej leej twg muaj muaj nqaij noj txaus no ces nrog peb noj zaub thiab na. Peb noj ib tais zaub ntsuab xwb os. Noj mov na, noj mov qhuav xwb na. Ces peb noj tseem mov qhuav xwb os, ces peb tsis muaj dab tsi noj li na. Tib tais zaub ntxuag mov kiag xwb hmo no na. Nrog peb noj na cov phooj ywg. Zaum no na, zaum no ces noj mov ces muaj tib tais kua txob li no ntxuag xwb, tais kua txob li no na. Ces los ntxuag tais zaub xwb. Zaum no ces kuv pib noj tsau na. Noj tsau ces tshuav kuv tus Me nyuam ntxhais hab, tsuas kuv poj niam xwb. Lawv cov hlob ces puas tab lawv noj mov kib rau ces lawv tsuas noj lawv khiav mus ua si. Mus saib saib lawv nyob qhov twg. Los txog nav ces, kuv pab me nyuam ces lawv rau rau siab li ntaus game xwb ne. Kuv pab me nyuam ces lawv rau rau zog li ntaus game xwb na. Koj niam koj noj mov xyov tsau hab tau? Noj mov xyov tsau hab tau? Noj mov xyov tsau tau? Ha? Ntim koj hab tsau puas yog? Tsis muaj zaub noj ces noj ib tais zaub ntsuab xwb ces, tais zaub ntsuab thiab ib pob muaj keev thiab xwb. Tshaib plab kws kuv qab xwb. No no ces noj mov ces peb noj kiag ntawm ntug cub xwb os.